Carolina and I am the host of Sincerely Carolina, a series of educational conversations about current social issues with local and international experts. Make sure you tune in every Saturday on Cool FM from 9 a.m. to 10 a.m. Bye! Bon dia, bon dia. Happy Saturday. Mi ta spera cu bo tin un bon siman, whatever that means to you. Sorry cu nos cuminsa un tiki laat. Also, di biaha mi kier bisa cu nos tin un shorter than usual episode awe, pasobra nos guest tin un otro afspraak cu tin cu run to. Pero nonetheless, mi ta kere ta bay ta un topico interesante. Prome cu nos cuminsa cu e topico di awe, mi kier bisa cu mi kier pa nos ta consciente cu nos bay papia awe di un topico cu por ta fuerte. Pa algun hende e por kousa sentimentonan inkonfortabel. Dus mi kier pa nos skucha ku prekoushon. Nos ta bai papia un tiki di prevenshon di suisidio. Obviamente e topiko riba su mes por ta pisá. Mi kier bisa si ku nos no ta bai bai den detaye over di kasonan spesífiko, nos no ta bai bai den detaye di por ta sentimientonan nesesariamente ku tin te maken ku e kondishonnan relatá na suisidio òf kiko por hiba na esaki. Awe nos ke papia un tiki mas riba e parti sistemátiko eigenlijk komo un pais. Ora nos papia di prevenshon kiko nos por hasi, pero of course e por bini ku ku ya ehèmpelnan i i puntonan ku por ta triggering. Dus please skucha ku prekoushon, por ta esaki no ta e episode pa bo and that is okay too. Pero of course si bo kier siña un tiki mas of komprondé nos sistema un tiki mas, e definitely esaki ta e episodio pa bo. Anto kòrda share ku un hende ku bo ta pensa tambe lo ta interesá, pero kòrda bis'el over di kiko e tópiko ta bai. Nos ta live riba Cool FM su YouTube y Facebook. Mi lo upload e episode riba Sincerely Carolina pasobra cu of course mi a lubida cu mi tin cu link e accounts nan guys I'm sorry. Pero nonetheless boso por wak e riba Cool FM su Facebook su YouTube online tambe riba e website riba Twitch so whatever bo favorite platform ta e ta ey riba. Anto riba djamarzo of course bo por haña riba bo favorite podcasting platform sea si e ta Apple Podcast of Spotify. Y mi quiero bisa tambe cu nos ta uploading e videos nan tambe riba e plataforma nan aki. Dus bo por wak y escucha at the same time. So, without further ado, mi quiero bisa danki na mi awesome sponsors. Danki na La Roche-Posay, na Pringles y na Total for allowing me to talk about whatever I want to talk about. Awe ta un topico hopi serio. Anto, ja, danki na Cool FM pa e espacio. So, without further ado, mi ta bay laga Misha introduci su mes. No ta nobo na Sincerely Carolina, pero, of course, Misha, tell us who you are, why you're here today. Bon dia, bon dia tur hende. Danki pa invita mi atrobe una bes mas na Sincerely Carolina. Always a pleasure. Inderdaad, no ta mi prome biaha, pero mi ta reintroduce myself. Mi nomber ta Misha, Rey Micheline Raymond, Misha. Mi ta traha komo GZ-psycholoog, tambe mi ta un infant mental health specialist i un systeem en relatietherapeut. Currently haciendo mas opleidingen, pero ta pasobra mi no por para keto. Of course, of course. I recientemente tambe mi a tuma un, of ja, mi a drenta un rol nobo tambe komo coordinadora nacional di maneho di hoben. I ja, esei ta eigenlijk kon mi, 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 ja, mi functies ta ziet eruit op dit moment. Kiko mas? Ya, mi ta kere esei ta un tiki importante pa e tópiko di awe. Sí, mi ta kere por ta importante na e tópiko di awe tambe ta Misha, obviamente, of ja, obviamente mi no por bisa esei, pero hopi di nos sa ku bo tata tin un karera polítiko tambe, algun aña pasá, unda ku bo tata miembro di parlamento tambe, i komo un di bo proyektonan òf un di bo Proposishonnan ku bo a trese dilanti tabata un plan pa prevenshon di suisidio. Obviamente bo ta un profeshonal den e área aki, pues bo ta bo ta haña tur e topikonan aki importante. Pero tabata tin un motibu pakiko bo a sinti ku tabata nesesario komo pais pa nos bin ku un plan. Por ta bo por splika un tiki di ya Kiko e meta di un plan asina ta? Pakiko Aruba mester di un plan? Anto, ya, por ta where are we now, basically, ku e situashon? Sí. Mi ta traha mas ku 12 aña den e veld, trahando den kind en jeugdpsychiatrie. Esei ta nifiká ku e problemanan mas kompleho, e problemanan, manera nos bisa komorbido, ora tin diferente trastorno ta tuma lugá den e mesun psikiatrische beeld. E ta nifiká tambe ku bo mester bai atendé ku diferente aspekto di kada trastorno kiko ta trese kuné. Hopi biaha lokual nos ta wak tambe, vooral Ja, antes mi ke bisa un tiki mas nos hobennan, pero awor mi ta ripará e ta birando den nos muchanan mas yong tambe. Bo ta wak ku nan ta bin ku pensamentonan di ku nan no kier ta na mundu mas òf nan no kier ta akinan mas. I mi ta wak un, mi a wak un trend hopi grandi den e añanan unda ku edat ta bira mas yong i e intentonan ta birando mas mas intenso. E no ta solamente, manera mi ta bisa, locual nos ta wak den media. E preocupacion mas grandi mi tin ta e cantidad di intento di suicidio cu tin. Esey no ta yega na media, esey no ta yega na nos atencion facil. E tabata, of e ta un trend grandi cu ta creciendo y ora mi tabata den Staten di 2021 te cu 2024, Na 2022 m'a entregá un moshon pa e minister enkargá e tempu ei ku asuntunan soshal pa bin ku un plan di prevenshon di suisidio, no solamente pa e trend ku ami mes ta ta wak den mi trabou, pero tambe pasobra durante e añanan nobenta, kasi final di añanan nobenta, World Health Organization, PAHO, di Pan American World Health Organization, a hasi un onderzoek, nan a hasi un un ya, nan a hasi un onderzoek i nan a inkluí Aruba tambe pa pa wak kiko e sifranan ta òf kiko ta e e trend ku tin na Aruba pa lokual ta e fenomeno aki. I bo por a wak ku pa kada 100.000 habitante Aruba su sifranan ta ta mas halto ku paisnan grandi, por ehèmpel un Colombia, por ehèmpel un Costa Rica. Des den region nos sifranan tabata basta halto. I ya kaba nos papiando di kasi 30 aña pasá. Ya kaba e tempu ei Aruba su sifranan ta ta alarmante. Awor si bo tuma den kuenta tur e desaroyonan den soshal, tur e desaroyonan manera su bisa maatschappelijk, e preokupashon ta bira mas grandi. No solamente kosnan ku a afektá nos riba un nivel mundial, por ehèmpel un covid, pero bo ta wak tambe e desaroyo di social media, e desaroyo tambe ekonómiko di nos pais, e ta bai trese mas strès pa nos hendenan, lokual ta hasi tambe ku, ya, e fenómeno ta bai keda bira mas grandi. Un di e preokupashonnan mas grandi mi tabata tin ta, ya, nos no tabata registrá suisidio as such. Por ehèmpel, si un hende tabata kometé un akto di suisidio, e ta ta registrá komo e kousa di morto kiko el a hasi, pero no ku e intenshon tabata di suisidio. Dus pa mi esei ta ta alarmante pasobra bo ta manera bo ta blind, bo ta lèterlijk blind pa e fenomeno ku ta tumando lugá den bo pais, pero bo no sa kiko presis bo tin ku deal kuné. Fuera di esei tabata tin, ya, si bo wak e indikashonnan tambe di ku e sifranan mundial ta bisa kuantu persentahe di hende lo por kana rònt ku un depreshon, lokual ta un di e kousanan mas grandi, bo sa, psikiatriko pa un pa un suisidio. Nan ta ta bisa bo mester konta ku un sierto persentahe di bo populashon ku por kana rònt ku e sierto pensamentunan aki. I ora mi a bai bereken atrabes di e sifranan di CBS di nos populashon i edat, bo por a wak ku nos ta papiando di kasi kuater pa 5000 hende ku ta kana rònt ku e pensamentunan aki. Esaki ta ta na 2022, na 2023 e investigashon di STEPS, unda ku nan a bai wak tambe den nos populashon ora nan ta papiando di non-communicable diseases, dus por ehèmpel un diabetes, por ehèmpel problemanan di preshon di kurason. Dus bo por a wak, preshon di sanger, bo por a wak i nan a inkluí un module, dus un aspekto ku ta bai wak tambe salud mental. Pa mi e desaroyo mas alarmante ta ku di e kantidat di hende ku ta tin pensamentonan aki, mitad di nan no ta ta konosí den e sistema, òf mitad di nan nunka no a buska ayuda. Dus eigenlijk mitad di nan no ta riba e radar. Esei ta un kantidat hopi grandi. Esei ta nifiká tambe lokual bo implementá riba un nivel nashonal, e mester por yega na esnan ku no ta bai yega den e sistema di ayudo. Dus e mester ta hopi laagdrempelig, e mester por yega na hende fásil. I bo komunidat mester ta, ya, alerto, no solamente pa nan mes, pero pa esnan ku ta rònt di nan. Semper mi ta bisa esaki no ta un problema di un stichting, e no ta un problema di hospital, di stichting hunto, di di respaldo. Esaki ta un problema di nos komunidat. E ta un desaroyo ku ta tumando lugá den nos komunidat i ku manera si nos wak, si no bin un, si nos no aktua, e ta bai bira pió. E ta bai bira pió pasobra nos no sa ken ta esnan ku ta kanando rònt ku ta formando un un peliger pa nan mes i edat ta di chikitu pa pa nos adultonan mayor. Dus e ta un doelgroep basta grandi, e ta un kantidat di hende basta grandi i pa nos pensa ku si nos no papia di dje e ta bai di su mes, esei ta un un fayo ku nos ta hasiendo ku ta hopi grandi. Mi ta appreciate masha hopi mes Misha ku bo a duna nos e splikashon hopi amplio aki pasobra atrobe no e ta e ta moeilijk tin ora pa nos pone den konteksto eigenlijk kiko tur right ta e issuesnan anto anto kiko tur ta por lead na e issue aki pero tambe e e realidat di kiko nos nos por handle nos ta kapasitá pa por pa por wak, pa por ja, in any way tackle, right? Sí. Ora ku mi ta skucha e sifranan grandi aki, ora nos pensa di dje den den percentages, por ehèmpel, e percentage no ta nesesariamente zona hopi, pero obviously bo ta den kuido, bo sa tambe kiko e kapasidat di bijvoorbeeld duna kuido ta. Anto e realidat ta ku e e e number ei nos no ta yega na djele. Dus even si bo Si bo yega na hasi tur hende konosí i tur hendenan ei durf di bin dilanti, anto nan durf di seek help, nos no ta kapasitá tampoko pa por brinda tur hende ayudo, right? Anto mi ta kere esei tambe ta algu ku helaas mi mes tambe ta wak ora ku un situashon ta pasa, ku di biaha nos ta bai wak, por ehèmpel, kiko ta e issue sistematikamente, bijvoorbeeld, ah, algo ku nos a skucha hopi biaha ta wachtlijstnan ta hopi largu, etcetera. But even if they weren't, helaas, ainda bo no por yuda tur hende, right? Klopt. Dus mi ta, mi ta appreciate ku bo ta bisa ku e ta algo ku e no ta un, un, un stichting of un organisashon su issue, e ta nos tur nos issue. Anto yori nos a bai over na e but what can we do type of question, right? Pasobra mi ta kere E ta trese un un emocion hopi fastioso cerca hende ora cu nan ta wak e e casonan aki ta pasa. Vooral si ban bisa e ta un hende cu por ta no no cerca cerca pero cu nan ta mane oh wow mi conoce of bo sa mi ta traha cu nele anto what in any way could we have done na modo di bisa. Anto mi ta kere y nanan ta unda cu nos ta por ta underestimate locual cu nos por put into place pa hende por sinti cu nan tin camindanan pa cana of papia. Por ta bo por splica un tiki tambe within e context di Aruba con algo asina lo por zit eruit, con nos tur por carga, mi no ke bisa e responsabilidad, pero por carga e baimento dilanti di e sentimiento di desesperacion cu hende ta sinti na e momentonan, ya, cu nan ta yega na e punto ei. E tin diferente, ya, mi no ke bisa nivel, pero e tin diferente aspecto si ora nos ta tratando e topico aki. E no ta afecta djis e persona cu a yega na e decision final ei, no. E ta afecta fu su famia, su sistema, su su conocinan, su amigonan, osea e ta afecta fu un sistema di un famia. Dus si tin tres hende ku a yega na e desishon final, nos a papia di tres sistema familiar, unda e ta traha, unda e ta, dus pa nos pensa ku e ta afektá djis un grupo paso di sifra, no, e ta e ta eroneo, e ta e ta mas grandi ke esei. Mi ta di opinion si bèrdat ku e ta un un algu ku nos por atendé komo komunidat, pero promé nos tin un durf di papia over di dje. Lamentablemente mester yega na e punto aki ku nos a ripará ku e ta sosodé muchu muchu hopi, muchu trai otro, ku ta forsa nos di papia over di dje. Pa hopi tempu e idea tabata si bo papia di dje bo ta bai instigá otronan pa kometé e akto, lokual investigashonnan tras di otro ta ta mustra ku esei no ta e kaso. Na tur momento e ta un tópiko sensitivo, no, e ta un tópiko hopi sensitivo pa hopi hende. Pero no papiando di dje no ta bai yuda nada. Ora mam entregá emoshon, e no ta ta solamente por ehèmpel bin ku un liña preventivo, un suicide preventielijn. E ta tambe pa bo hasi kampaña, pa bo durf, durf erover te prata. Nos tin ku bai papia over di e fenómeno aki pasobra e ta juist no papia di dje, want'é den skuridat ku ta hasi ku nos no tin bista riba kon grandi e problema ta. Fuera di papia over di dje, mi ta kòrda na Hulanda ta tin un kampaña masha grandi mes, pasobra nan tambe a wak un oumento den e sifranan den e fenómeno aki. Nan a kuminsá un kampaña over di puntra otro hoe gaat het, no? Dus kon ta bai ku bo. I e no tabata un kampaña manera kon ta bai, aha, bo por, e ta ègt un kampaña ku tabata dediká na para un rato kieto na kon e ta bayendo ku e persona ku ta bo dilanti. E tiki atenshon ei, unu hende ta sinti ku tin atenshon pa kon e ta pará den su dia, den su e momento ei, e ta hasi un diferensia hopi grandi pa hende. E grupo ku nos ta papiando, ke, ban bek un tiki, suicidio gedrag, suicidaliteit, e tin diferente fase. Un hende no ta yega di un dia pa otro disidí nan ke kometé akto. Kisas impulsividat por hasi ke ta bai mas lihé, kisas tin un evento den su bida ku ta hasi ke ta bai mas lihé, pero e no ta yega na e estado final di un dia pa otro. Dus e tin fases, nan ta nan ta onderscheid kuatro diferente fase. E ta kuminsá souiso ku e pensamentu mi no ke ta kinan mas. I esei tambe ta wòrdu versterk dor sentimientonan di depreshon. Oké. E grupo mas grandi no ta e grupo ku ta den e último fase. E grupo mas grandi ta den un di e fasenan mas trempan, unda ya kaba nan ta kana ku sierto ideanan. Pa bo atendé ku e grupo aki, esaki no ta e grupo ku ta bai yega fásil un stichting huntu òf un stichting respaldo. Esaki ta e grupo ku bo mester yega na dje dor di hasi tipo di kampañanan ku ta hasi òf ku ta mustra ku tin atenshon pa lokual nan ta pasando aden, sin ke mester yega di biaha den un struktura di GGZ. Pa bo yega na e grupo aki e no mester ta un inisiativa ku ya kaba ta riba e nivel di un kompleks problema òf un problema kompleho. E nivel ku nan ta haña e atenshon ei ta un nivel mas laagdrempelig, mas mas dirèkt. E no ta un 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 approach ku bo ta bai yega di biaha, ah bo tin ku bai riba un wachtlijst. E ta un approach unda ku bo ta yega i papia ku e persona òf yega na e persona dor di kanalnan hopi mas laagdrempelig ku di biaha yega un specialistisch òf un basis GGZ. Mi ta kere una bes nos wak e problema asina, en bes di wak e problema di biaha ku e persona mester un sikólogo, un sikiater i wak e mas no e persona mester di abo, bo bisiña, bo amigo, bo amiga, bo pareha, bo mama, bo ruman ku ta yega puntra bo konta ku bo, letterlijk konta ku bo. Mi tin un ruman muher ku ta puntra mi tur mainta, tur mèrdi, tur anochi konta ku mi. Anto tur ora mi ta bisa mi ta bon. Si, si pero konta ku bo di bèrdat. Anto bo sa mi ta manera mi ta bon di bèrdat. Pero e ta importante, e ta importante pa bo tin e un, e dos, e tres hendenan den bo bida ku ta no solamente para keto na kiko bo ta pasando den dje di un dia, ku ta pone bo reflehá tambe kon ta bayendo ku bo di bèrdat. Entonces mi ta kere si ta bin un tiki mas atencion di di ami cu bo na e otro persona of di con nan ta sinti riba un dia, mi ta kere e diferencia ta bay ta asina grandi pasobra nos ta bay atende cu e grupo, den mi opinion of locual mi ta mira, cu ta hopi mas grandi cu e grupo cu a yega ya caba na e fase final. Y esey ta e hoop tambe no, ora bo cuminsa ora bo cuminsa na ya structura un tipo di comportacion cu nos tin mas atencion pa con ta bayendo cu esnan rond di nos, Bo ta yega mas fácil na esunnan ku ta den e último fase tambe. Mi ta mi ta appreciate ku ku bo a bisa esei anto ku bèrdat tin ora nos ta hari ora ku nos tin e friendsnan ku ta manera check in mi tambe tin nan ku bo sa nos ta papia di algo anto ayera mes of ta anteayera mi tin un amiga anto e ta bisa mi voor de rest Kon ta ku bo? To, ami ta sinti we're all tucked out. Mane, basta. Nos papia di tur kos, komo ke men, mane. Abo ta mane ma kere ma bisa bo kon ta ku mi. Nos papia di e issue ku basta at hand, basta in depth, anto komo ke men for de rest. Sí. Anto mi ta kòrda mi ta bist'é ku mi ta sinti mi ta pasando dor di un grip, etcetera. Anto mi ta mane, ya, besides esei, esei te no, mane, esei ta molestiando mi awor aki, basta. Yeah, exactly. Pero e ta seem silly indeed tin ora. Uno, e ta seem silly pasobra e no ta costumber mi ta kere, pero tambe cu e ta un un forma por ta di pensa con nos ta bay om tur caminda. Anto mi ta kere cu esey tambe ta algo cu mi no sa, mi ta scucha hopi biaha hendenan ta bisa mane ya bo sa no tin gana scucha hende zeur of algo asina, anto e ta des des idea ku nos a bira asina intolerante eigenlijk pa gewoon skucha un otro. Anto ku nos ta kategorisa tur kos manera un zeur. Anto despues ora kosnan ta bo sa yega na un otro nivel ku hende por ta ta kompartí e no ni mester a kometé ban bisa e akto aki pero ku simplemente nan ta kompartí ku nan ta full overstuurd ku nan ta ègt manera Nan no ta sinti nan bon, nos mane, pero dikon bo no a papia ku mi? Anto nos no a duna e ruimte ei, right? Nos no a krea e ruimte ei. Teniendo na kuenta tambe ku no tur hende por ta tin e social structure, sea si ta ku famia òf friends, ku por krea por ta e omgeving aki i ku mi ta sinti tambe komo pais nos a underestimate pa hopi añanan e impact cu tin spaces na trabou, por ehempel, pa hende por papia, tambe ta algo hopi importante. Mi mes a volg e training, mi ta un di e vertrouwenspersonennan di Land Aruba, por ehempel. Anto, E ta hopi apart pasobra nos ta wordo getrain pa semper scucha un hende, pa bo toetsen ori tambe ki tipo di issue e tanto ori con bo por better. Bo hiba e hende na, ja, na unda nan tin cu ta pa ban bisa actually yuda nan cu e situacion. Anto, algo cu mi a ripara ta cu tin ora gesprekken cu indeed ta about trabou. Anto, presion nan cu hende ta sinti na trabou, ta hiba nan na sinti e nivel di desesperacion e. Anto, maybe e nivel di desesperacion e ta only at work, right? Pero e por ta tambe cu e ta sinti extra pisa so tin otro cos nan. Anto sin cu mi tin cu even bay den, I don't need to know what's happening in your private life, right? E ta den un work setting of algo. E fact cu un di e loads nan e por get offloaded, caba ta hasi un verschil cu hey tin un caminda pa cana. This really big monster cu bo ta pensa ta really scary, anto bo no sa con pa sali for di djele. Ban even stapgewijs wak kiko di berdad nos por hasi of algo. Check in cu mi back con esey a bay, right? El a mehora si of no, etc. Anto algo cu mi a ripara ta cu e mesun thought process e nos tin cu issues, right? Nos ta con nos ta wak issues, ta con nos ta face problema nan nos capacidad pa por resolve. Anto cu no tur ora nos tin un hende di confianza den nos mesun circle, pero e importancia di tin e hende nan e available e ora tin momento nan unda cu hende nan ta sinti nan mes sin. Pa Women's Day, por ehempel, na trabou nos ta organisando un nos afdeling ta mostly hende muhe. Dus tur luna ta Women's Day na modi bisa. Pero nos ta organisando un charla riba perimenopause y menopause y ki impact e tin na pia di trabou. E fact cu hendenan cu por ta pasando door e esaki por ta di un forma mas pisa cu otro, ta sinti cu nan por ta sin y cu nan even tin un ruimte. Por ta no den nan private life, pero at least na trabou cu nan por sinti heard y seen, por kita un tiki di presión. Pero helaas e cosnan aki no ta ainda, mi ta bisa ainda, costumber den cu si nos no ta wak manera productivity, con esaki ta relata na trabou, anto na produccion, right? Si. Di con nos ta haci esaki na trabou. Anto, how do we work on that, right? Cu human existence ta complex y hopi cos por lead na un hende sintiendo e por ta hopi tiki cos, e por ta un cos grandi, but si nos no ta talk about it of Si nos no ta talk about it, si nos no ta implementa den structures, bo sa, si nos no ta implementa na pia di trabou, si no ta implementa den, ja, e calidad cu bo ta duna tambe na mental health. Si nos ta introduciendo mental health day na trabou, por ehempel, of bin cu otro iniciativa nan tambe pa pone mas atencion pa con bo ta funciona tambe na trabou, teniendo na cuenta tambe cu mental health. Awor tambe pa bisa algo cu ta importante, no? Tin bia hende ta sinti si nan mester puntra con ta cu bo, cu bo ta bay zeur, bo ta bay bin cu cos dilanti. Y e ta casi human nature, ta casi den nos natura pa sinti nos mester bay resolve algo of haci algo ora bo bin cu un problema riba nos, right? Pero tin biaha di scucha ya caba ta resolve e problema. Y mi ta ama siña, ja, durante mi trabou, pero tambe cu opleiding, pa ta honesto tambe si pa bisa mi no sa con pa yuda bo, pero mi ke scucha si. Of mi no ta sinti mi ta e persona cu lo por yuda bo, pero si bo ta pensa cu mi por yuda door di scucha, mi ta kinan pa atende bo. Bo sa, bo por bisa tambe y papia over di ki bo ta sinti, unda abo ta sinti limita pa yuda e persona, pero bo ta sinti si cu, bo sa, een luisterend oor, si mi scucha un rato, kisas esey ta bay un diferencia hopi grandi pa e persona. Nos ta sinti hopi ongemakkelijk tin biaha of hopi inkieto pasobra nos ta sinti nos tin cu bay actua, nos mester resolve problema, nos mester sa kico pa haci cu e persona aki. Hopi bia nos no tin contesta, dus hopi bia tambe un contesta, por ehempel, cu ta indica cu bo ta scuchando e persona ya caba ta suficiente. Pero e ta un mind switch, no? E ta un mind switch no solamente di un persona pa otro, e ta un mind switch tambe di con dunadornan di trabou tambe ta wak e cumplimento di trabou. E ta un mind switch tambe pa wak cu si bo tin hende 40 ora ta traha, pero ta produci 20% pasobra di mental health of problema di mental health, tambe bo tin hende cu ta traha 32 ora, pero ta produci 60%. Dus tambe ta con bo ta duna e invulling di trabou. Mas ora no kiermen mas produccion. Mas dedicacion, mas atencion pa e trabou ta significa mas produccion. Y un di e problemanan mas grandi, of un di e stress mas grandi cu ta hiba personanan tambe pa yega na e acto aki ta problemanan financiero, no? Ora bo ta sinti bo ta endeuda. I ku bo no por, bo no por sali for di un struktura di debe, unda ku bo no ta wak un kaminda bo dilanti, no? Bo no ta wak, bo no ta wak un solushon pa e problema grandi aki. I e ta keda un problema kompleho pasobra tur persona ta diferente, tur persona tin nan mesun vulnerabilidatnan ora e ta traha na salud mental, ora e ta trata salud mental. Tur persona ta diferente pa kon nan ta atendé ku strès, kon nan ta atendé ku diferente tipo di strès. Esei tambe ta hasi hopi difísil pa bo bai hopi, manera nos bisa gericht, pa bo por ta hopi ya, dediká na haña sa ken tur ta forma un riesgo pa e akto aki. P'esei mi ta bisa e ta kuminsá na yega eigenlijk asumí ku tur hende un tin un fase den nan bida a yega di pensa, E ta sinti hopi, mi no ke ta kinan mas. Pero e informashon ku ta yega na tur hende mester ta importante. Unda ku bo ta dediká na mustra nos ta kinan pa skucha. Anto si e mester wòrdu opgeschaald, si e ta bira un problema mas serio, kiko ta e kaminda i e protokòl ku bo mester implementá. Dus e no ta un problema simpel, pero mi ta kere e solushon mester kuminsá hopi simpel. Dus hopi laagdrempelig, yega na mas hende posibel, pa bo mester por sa ku si bo tin ku atendé ke tipo di pensamentunan, ki ora bo mester tambe realisá mi tin ku buska ayudo. I nos tin ku nos tin ku konfrontá e realidat tambe, no? Ora bo ta den e último fase, ora bo ta hopi leu, e personanan aki a hasi un desishon kaba, e ta hopi difísil pa saka nan for di e desishon ei. I eigentlik nan ta hopi kontentu, pasobra nan a saka for di e guera intrínsiko, e E guera psicológico di pensa cu si, cu no, cu si, cu no. Nan haci un decision y probablemente nan ta bay hacié. Entonces, si no tin un hende rond di nan cu por indica cu e problema a bira, el a yega e fase ey, chance hopi grandi cu nan ta bay hacié. Entonces, dat is ook de realiteit. Esey tambe ta e realidad di e fenomeno aki. Misha, algo cu mi ke mi ke touch base riba djele bek ta riba e papia di djele, right? Nos a mencionele di diferente forma, e dia li bo ta bin cu more strategic ways pa hinkele den otro. Mi ta wak esaki mas y mas, mi ta wak youth clubs ta incorporate mas y mas, te hasta den sports, bo sa semper No semper, pero bo ta wak hopi organisacion, nan ta, nan ta papia di rest, e importante di rest, e importante di con bo ta sinti, di drumi bon, dus tur e otro aspectonan, even though cu e ta gericht riba sport, nan ta hinca tur e otro areanan aki, dus mi ta kere mas y mas structuralmente tin un push mundialmente, anto nos ta catching up on it. Pero mi ta kere tòg hopi hende ta karga e e duda òf por ta te asta e lokual ku bo a menshoná awor ku studinan ta mustra ku no papia di djele no ta lead to more cases. Kon nos por zorg ku nos ta hasié di un forma responsabel? Di un forma ku di bèrdat nos ta kontribuyendo na papia di djele pa normalisá papia di sentimentonan grandi òf sea hasta chikitu promé ku nan bira grandi, sin ku por ta nos ta agregá na sensacionalismo, sin ku nos ta bo sa kontribuí na e e ya e wow factor ku tin ora ta bini ku detayes etcetera. How can we talk about things responsibly den media? Na pia di trabou, por ehempel, ora nos ta in charge di muchanan, de skolnan, etc. How can we do this better? Mi ta kere mester mester form'é òf mester formul'é a base di e sentimentunan ku bo ta kuminsá kuné. E ta sinti hopi, mi no ke ta kinan mas, mi no ta sinti ku mi por resolvé mi problemanan, mi no. E sentimentu ta hopi mas herkenbaar, nos tur por identifiká ku un sentimentu asina, en bes di kuminsá direktamente ku e pensamentunan di e fenómeno, no. E ta, ora bo yega na e pensamentu ya kaba bo ta drenta un struktura ku nan ta bai midi den ki fase bo ta. Pero e ta kuminsá na un sentimentu di desesperashon, e ta kuminsá un sentimentu di, ya, overwhelmed, bo no ta bo no sa mas unda pa bai, kiko pa hasi. Asumiendo ke no ta relatá na ègt un depreshon, no? No depreshon ta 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 nos ta papiando di algu otro einan. Pero e ta kuminsá einan, pasobra e pensamentunan aki tambe por hiba bo, si bo tin e vulnerabilidat pa esaki, e por hiba bo na un depreshon. Pero e ta kuminsá, p'esei mi ta bisa nos mester kuminsá mas simpel, e fenómeno e fenómeno ta kinan, esaki ta e tòppunt, pasobra nos tur sa kiko por yega na dje, pero e no ta kuminsá einan. Nos tin ku kuminsá na unda e ta kuminsá, i esei ta un sentimiento ku nos tur ta sinti. Ora tin nèt muchu kos ta pasa trai otro den bo bida, unda ku nèt bo ta sinti mi no sa si mi ta, ya, kapasitá pa atendé ku e problemanan òf kapasitá pa atendé ku kon grandi e problema ta sinti. E ta kuminsá na mi no ta sinti mi por òf mi no ta sinti mi ta mi kier ta kinan mas. Ban kuminsá ku e sentimiento promé ku nos yega na e pensamentu aki. Si bo yega einan, un sentimiento ku nos tur por rekonosé, i atrabes tambe di e rekonosimiento ei di e sentimiento, introdusí stappenplannen, kosnan ku hende mes por hasi, kon nan mes por yega na un hende den famia pa papia over di kon grandi e ta sinti, at least pa tin un hende bani nan pa purba pensa riba solushon, ya kaba ta kita un tiki di e sentimiento aki. Nos no misa e problema ta e ta keda un fenomeno, e ta keda un kos ku hopi hende no ta komprondé, pero nos e solushon no mester yega na e ultimo parti ei. E solushon ta kuminsá na evitá pa e yega na e e ultimo fase ei. Anto bo ta hasi esei dor di yega mas hende posibel den un fase mas trempan posibel, anto mas laagdrempelig mogelijk. Ku hende sa ku nan por yega na e informashon ei. E ta konfronterend, no? Si bo mester subi un website, anto skucha òf wak tur e síntomanan, kiko por hasi, e ta hopi konfronterend pasobra kon bai ku bin, bo sa, e ta algu, e ta e ta spanta hopi hende, no, e pensamentu ei. E ta e ta e ta e ta den den nos komo hende pa tin miedu di un kos ku nos no ta komprondé òf lokual nos no sa ki ta bai pasa. E miedu ei tambe ta hasi ku bo no ke papia fásil di dje. Pero nos no mester yega papia di e ultimo fase, nos mester kuminsá papia na kon e ta kuminsá. Anto eenmaal bo kuminsá einan, bo ta haña erkenning, bo ta haña rekonosimiento. Hey, ami tambe yegi sinti asina. Ay no, ami tambe yegi tin esei. Hey, fastioso, mi ta komprondé. Bo sa, bo ta konektá hopi mas riba e nivel ei. No ta nos tur ta yega na e ultimo fase di tin e pensamentu òf tin e plannan, pero nos tur por rekonosé un momento den bida unda ku bida sinti hopi pisá, unda ku nos lo a apresiá pa tin un hende banda di nos ku ta komprondé e sentimiento, kisas no e situashon, pero e sentimiento sí. Anto ora bo kuminsá rekonosé kos, bo ta konektá hopi mas lihé riba esei. I e konekshon ta un kos ku nos mester traha riba dje, di un hende pa otro hende den nos komunidat. Mi ta mi ta appreciate locual cu bo a bisa tambe no, e ta cu tin ora tambe nos ta nos ta hoga den e por ta detayesnan di un situacion anto cu nos ta pensa ah un otro hende cu no a pasa den e situacion no ta bay comprende pero por ta moving away a little bit from that of course e ta nice ora cu bo por relate na un hende cu a pasa door di un situacion similar Pero manera bo ta bisa tin hopi kosnan ku por hiba na e mesun emoshonnan. Anto mi ta kere e por papia di esei tambe. Por ta te asta sin duna detayes di un situashon te asta, pero papiando for di e punto di emoshon anto kon por ta un otro hende por a sali di e emoshon por ta hopi helpful. I e ta por ta decentralize tambe e persona. At ese momento ei, anto ku bo ta focus mas riba e shared experience. No? Ku e shared human experience ku life gets tough, anto it is hard. Anto ku bo hard i mi hard, un no ta mas hard ku e otro. But we just have hard times, yeah. Exactly. I kon nos a bes ta ervaren. Otro kos, mi ke bisa tur hende ora ki ta anto mi ta hopi fastioso ku e kos aki, anto mi ta echt ora mi skucha un hende hasiel mi ta bisa nan don't do that. Pero ta ora ku nos ta undermine tambe otro hendenan hard, no? Yes, absolutely, sí. Sí. Tin ora na trabou, anto e mi kolega sa sa by now tambe, pero sa un hende ta bisa, ya, mi sa, por ta mi ta kansa, tal i tal kos a pasa fastioso, anto un hende ta mane, pasá tin hendenan ku tine pió, dus nos mes ta kontento, anto mi ta mane, no, e momento aki esaki ta sintiendo hopi horibel p'e, anto nos bai laga sinti hopi horibel, right? Esei ta un punto hopi importante. Unda bo ta tende un hende ta papia di su problema, ai esei no ta problema, mi problemanan ta pió. Ata mi ta bon bon, ata mi ta bai traha, ata des Good for you. Asumiendo ku e persona bo dilanti mester tin e mesun manera su bisa veerkracht, ku tin e mesun e mesun abilidat pa atendé ku e stress òf un evento impaktante den su bida. Mi ta kere esei ta the biggest mistake we make, no? Sí. Other than that, un di mi quotenan mas grandi ta, The biggest mistake we make is think we have time. Hopi bia nos ta kere nos tin tempu pa tur kos. Tempu pa biba, tempu pa ta den famia, tempu pa hasi algu ku bo ta haña ku tin purpose, ku ta hopi purposeful. Esei ta un di mi biggest quotesnan. Pero e biggest mistake, òf un di e biggest mistakes ta ku nos ta pensa e persona nos dilanti ta manera nos. E ta un diferencia hopi grandi. Su hende ta bisa, mi, mi ta sinti, mi ta sinti of mi tin sentimentonan depresivo pasobra mi no ta, mi no por paga mi debenan. Ai yom, bo ta gana suficiente, bo mester por paga bo debenan. Djis structura bo salaris nan ta ta cla. I would if I could, right? Pero e diferencia grandi ta si bo ta bisa, esei ta zona hopi pisa. Si tin algo mi por haci pa bo, laga mi sa. Mi no por resolvé problema, pero mi por skucha, anto kisas nos dos por pensa riba kiko ta un promé paso bo por hasi. Ta full un diferensia ku si di biaha bo ta kita e balor di e doló di e persona na e momento ei. Dus restrukturá bo palabra, anto e persona bo dilanti no mester tin e mesun nivel di sufrimentu di bo pa un situashon. E persona bo dilanti ku ta sufriendo kaba, esei ta sufisiente. Nos no ta bai midi. E no ta un kompetensia ken ta sufri mas i ken ta yega na kiko mas lihé den e akto di desesperashon. Dus e ta algu hopi balioso, hopi importante lokual bo ta menshoná. Ma esei no bagateliseer, no, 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 no hasi mi problema mas chikitu, pasobra bo no por rekonosé kon ami ta atendé kuné. Dat is wel heel belangrijk. Ja. Thank you for that. Ta algu ku mi mes ta purba practice tambe, anto pero mi ta purba ta konsiente tambe ora ku mi ta skuch'é pa purba rephrase, anto bo sa. I pa e momento no bai anto ku ban bisa e hende a bai ku e feeling, dus at least in e moment ei, even though por ta mi tabata un third party to e conversation, mo di bisa, mi a usa momento pa toch bisa nan hone, "Hey, bo sa, si, maybe there are people ku tin hopi horibel tambe, pero it's okay pa bo sinti manera bo ta sintiendo." Anto manera bo ta bisa, just acknowledging esei ku manera, si, e ta fastioso, anto mi por imaginá, right? Of por ta mi no por ni imaginá, anto but it sounds horrible. Anto gewoon acknowledging ku manera, bo sa, bo no ta exaggerating of ku bo no ta hogando den un glas di awa, ku gewoon bo mag sinti manera bo ta sinti. Very important. Real quick, promé ku nos close off, b'a menshoná tambe e por ta miedu ku nos tin pa wak news, etc. Erover. Kiko bo lo kier bisa hende ora ku nan ta sinti mane so mi ta wak e comments anti ora tambe tin hende ta bisa, "Ah, nos mester stop di report riba e kasonan aki." From research i onderzoek nan ku bo a hasi, what is the right way forward? Basta, I'm not sure if there's a right way, but sobre not reporting about it, no ke men no ta pasando. We're becoming more aware of the problem. I think that is very important. Pero mi ta kere e momento ku nan ta report, anto generally speaking, komunidat ta sinti, pero there's nothing being done. E ta duna bo un gevoel si ku, o sea, e ta hopeless. Bo ta mentioning something that we're not attending to of no tin un solushon. So yeah, realisticamente tambe no por prevení kompletamente suisidio, no? Pero si bo no ta wak ku tin in ieder geval e pasonan pa yega na kombatí un fenómeno asina, e ta duna bo un gevoel di hopeloosheid, no? Dus ku bo ta sinti, ja, nos ta keda menshoná, but what now? Wat gaan we doen? E ta keda un tópiko difísil, pasobra bo no sa kon e ta trigger hende, bo no sa kua hende e ta trigger. Pero juist na momento ku e ta trigger hende, bo ke tin algu in place ku e persona por yega na un conversation, of ku por yega na un hulplijn, of por yega na, bo sa, haña informashon over di kiko su sentimentonan ta nifiká dor di un kampaña. Dus mi ta komprondé e comments, mi ta absolutely komprondé e comments, pasobra miedu tambe ta ku bo ta bai instigá otronan pa hasi. I get it. Pero not talking about it, no ta kita ku e problema ta eksistí, not talking about it, no ta indiká, no ta bai hasi tampoko ku e problema no ta kresiendo. I not talking about it, no ta bai kita ku si juist bo papia di dje, kisas bo ta yega na un hende ku mester sa kiko ta e pasonan ku nan mester yega na dje. Pero bo mester tin e pasonan in place. It has to be in place. There has to be a plan, mester tin een overwogen plan, no un copy-paste in otro pais. You have to take into consideration kon e struktura di GGZ ta, kon e struktura tambe di hulpverlening ta, basis, specialistisch, instansianan, fundashonnan, kiko tur nan por nifiká. And sometimes nos ta pensa asina kompleks i grandi, we have to reinvent the wheel. No, it's about using what you have, restructuring, and how we can help. Dus sí, I understand the comment, I understand the fear, pero ja, in mi opinion, my biggest fear is if we don't talk about it. My biggest fear is if we don't report it. Pasobra reporting it tambe ta mustra kon e trend ta bayendo. So, I understand it, but we need to talk about it. Thank you for that. Anto mi ta wak e ora and I know you have to go. So Misha, mi kier bisa bo danki pa bin conversa un rato No awe problem. mainta cu mi, obviously, di un tema cu mi sa cu ta importante pa bo como profesional, como persona, pero tambe cu e momentonan aki mi ta kere ta bibando como un preocupacion den nos comunidad. Anto mi kier a papia tambe di un punto di bista di cu manera bo ta bisa, hopefully si bo a scucha, bo por sinti cu oké, awe mi por haci un cambio den con mi ta bay om cu mi famia y mi friends cu caba por tin un positive impact. Anto por ta tambe cu por yuda nos, pusha nos pa ja, ta better advocates den nos mesun circles nan, sea si ta na pia di trabou, sea si ta den nos social clubs nan, etcetera, pa nos por pone mas y mas cosnan in place cu hende ta sinti cu nan por yega na e super laagdrempelig feeling of being heard. Anto, Exactly. And being seen, no? Si. And I know it's a difficult subject. Mi sa ta hopi fastidioso pa nos papia di dje, pero imagina e persona cu tin e pensamentonan aki, no? Imagina bo como persona bo ta sinti bo no ta bo so, of locual bo ta sinti of pensa, no ta tabu, no ta un berguensa, cu tin un, ja, cu tin conversacion andando, cu ta juist pa atende e parti ei cu bo tin asina miedo di comparti of bisa di dje. Dus movement is always good. Ami semper bisa, con tal nos keda move y bay den un direccion, semper esey ta bon. Y mi ta wak movement, tin conversacionnan y nos ta abriendo si e portanan pa bin cu solucionnan concreto. Mi ta, ja, mi hope cu el a bin un tiki mas trempan. Pasobra, ami no ta, ami no, definitely, ami no ta unico den veld cu ta ripara e No, trend aki. Cualkier persona bo puntra cu ta traha den hulpverlening, ami ta tin honor di ta den un funcion cu mi por a dunele un voz y dunele un, ja, dunele zwart op wit, pone den un carta. Pero cualkier hulpverlener, den cualkier instancia bo puntra, nan ta bay bisa bo esaki ta un cos cu ta creciente. Dus talking about it is necessary. Thank you for that, Misha. Y manera bo a bisa, mi tambe ta contento cu ta trece conversacion in any case. Danki. Y por ta contento ta zona manera un palabra hopi fastioso, pero mi ta contento cu situacionnan moeilijk asina ta hiba na conversacionnan continuo, anto conversacionnan duradero den algun caso, riba oké, esaki ta un problematica. Anto e ta bini tambe door cu nos sa, right? Door cu e ta bini den news. Dus mi a yega di comparti diferente informacion over di esaki den pasado. World Health Organization tin guidelines over di responsible reporting. Cu e meta ei pa juist crea conversacion y yega na pasonan y na movecion versus ja, pa e ta gewoon sensational. Dus mi ta encourage tur hende cu por tal kier sa un tiki mas di djele, go read about it. Si bo ta den e mundo ei, anto bo kier make sure cu bo ta haciendo bo best pa cu esaki, go read about it. Pero con tal cu manera bo ta bisa, nos no ta stop di papia about it, pasobra e no ta seasonal, e no ta un trend, it's real lives, anto real people cu ta struggling. So thank you so much, Misha. Thank you for having me. Mi kier bisa thank you, of course, to my awesome sponsors for allowing me to talk about whatever I want to talk about. I appreciate you so much. Mi ta contento cu nos por trece topiconan cu ami ta importante, pero hopefully nan tambe ta importante y comunidad ta importante. Danki na Rush PC, na Pringles y na Total. I appreciate you so, so much. Y of course, na Kula FM pa espacio aki, pa mi por papia di e topiconan aki. Manera mi a bisa, si bo a scucha esaki towards the end, nos ta live riba Kula FM su Facebook, su YouTube, Twitch, e website, na radio of course tambe. Dus si bo kier scucha episodio aki back, bo por haci esey un djis mes, bo por scuch'ele back, anto riba djamars bo lo por hañ'ele tambe riba bo favorite podcasting platform, sea si e ta Apple Podcast or Spotify or whichever other. Laga mi sa si tin cosnan cu ta den boso mente cu boso lo kier papia about of scucha about, anto asina mi por trece esakinan dilanti. Again, thank you for listening. I will see you again next week. Bye! Hi, I'm Carolina and I am the host of Sincerely Carolina.